Tigpatanidan kan Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR Bicol ang publiko nalikaya na muna ang pagkonsumo pagkuha asin pagpabakalin mga lamang dagat, siring kan urabang, shellfish asin asetes na makukuha sa Milagros Masbate. Sigun sa BFAR Bicol, matapos kan mga pag-eksamin na ginibo kan sa indang ahensya sa nasambit na kadagatan, nagluluwas na positibo ini sa paralytic shellfish poison o red tide. Enero 10 kan tulos man na magpaluwas din abiso ang opisina. While twice a month naman po duman sa areas na negative for red tide. So, ang result kayan, pinapaluwas to sa paagi ka mga shellfish bulletin na tulos na ibinabato ta po sa mga affected local government units. So, sila po ang nagdi-disseminate na din po kang information sa mga public markets and sa mga barangay. Delikadong maray sa salud kan tawo ang epekto kan red tide toxins. Kung aksidenteng makakaon da kay ni, importante nanggad na makapakonsulta sa espesyalista. So kung duman naman po sa mga areas na ligtas pong kakanon ang mga nasambitan, and kung sa palagay ninda naghumali yan sa other areas, ihapot sana po itong area of origin o kaya hanapon ang mga dokumento kagaya po kang auxiliary invoice and itong local transport permit. Paglilinaw kan BFAR, ligtas man kaunon ang ibang lamang dagat, arog kan mga sira, buyod asin kasag, alagad mas maray man giraray, nalinigan ining maray antes lutuon. Para sa mga baretang tatak Bicol, Laarni Miranda.